Eyo, Hajja Mariama, on jaaraama, eɗen artude ɗo kadi, donc welo welo ɗon wonɗen ardude e mum. E welo welo moƴƴo non. Hiɗon e jam? E on jaaraama toon. Eyo, awa haray ko fii koy paykoy ɗiɗoy innen Guinéo-américain, e tawde baabe maɓɓe wano anndirɗen non, Monsieur Ibrahima Sambegu Diallo, wano yewtirɗen non, déportaaɓe Guinée, en hendike information ji ɗin, en humpitike, franchement, woni welo welo moƴƴo e tawde famille on en waawi humpondirde e patiraaɓe kañum paykoy koy, en humpondiri e bappiraaɓe makko, baabiraaɓe mawɓe, e kadi en anndi ko ɓe maamu, e ko ɓe innata ɗon Poore Daaka. Kono ɗo en yawde ɗon, jentoɗen message paykoy koy ɗo, kun vidéo on ko ɓe waɗi ɓaawo to ɓe humpitaade nouvelle on. Hi, it's Aisha Narai. We just want to let everyone know that we found our dad, and we thank y'all so much for all the support and the sharing and just the commenting. I also want to thank Miss Mariana for helping us with that. We couldn't have done this without y'all. So we just wanted to let everyone know that we found our dad. Thanks to y'all. Bye-bye. Bye. Yo jama, haray en jentike yewtere paykoy koy ɗo. Naam, Hajja, ɓay on humpitike fii o programme ɗo, ɓay en waɗi numéro mon on, yimɓe buy mi anndi noddi on dolle dolle, e tawde jama on ka réseaux sociaux ɗo, ko ɗum min ni on, ko ɗum woni doole réseaux sociaux on. Kono ɗo kadi woni moƴƴere, ko en humodi ko e réseaux sociaux on. Ko honno waawɗo yeetoraade paykoy koy on nouvelle ɗo wonande ma en humpitike mawɓe makko ɓen? E kadi précisa ben makko no wuuri, hiɓe selli. Ah, ɓay mi noddi mo, tawi déjà kanko o ndaari ka réseaux sociaux ji, mais o faamaali français on pandi. Ah, mi noddi mo, non mi wolani mo, mi haalanoo mo, min j'ai une bonne nouvelle pour toi. O inni wo ko nouvelle on ɗum. Mi haali, min min yiiti famille ma on fof, baabe ma no wuuri, pati ma no wuuri, famille ma on fof, yimɓe buy noddiri de la France, de l'Allemagne, partout dans le monde. Mi ottuma o ɗuma, o fanki haa neeɓi. Min alo, alo, tawi jaka mo wullude, mi nani hito makko ngo, min to wullu. O woni ɗon non e remercier gol. O weltike moƴƴa, qu'elle remercie à tout le monde, elle a lu. O janngi ɗum a message ji ɗin fof wonɗi kala ko goɗɗo ko posti, vue ji ɗin o yi'i, mo welti haa non. O jarni ɓe ɓen fof, fof on jaaraama. Min kadi miɗo jarni fof, yimɓe ɓe noddiri partout dans le monde. Merci à tout le monde. Hay goɗɗo goo wonɗo, mi anndaa so ko Poore Daaka, addi photoji baabe makko ko wonno, ɗi neeɓiraali no mi naɓani mo ɗi kisan. Jooni haray ko remerciegol tout le monde. Yeah. Merci beaucoup. Merci, merci. Ko onon kadi ɓura jarneede, parce que naa mo kala heɓata kin hakkille on. Ɓay anndingo jama on waɗi lebbi ɗiɗi fayre ɗen taarondirde fii o dossier. Donc, gila yiɗon koy jiwun kun ka gollata ɗon, e haa o lanndi on so tawi kon Guinéen, kon Fulɓe, innuɗon hii, haa o inni mo ɗaɓɓutude ben makko. Franchement, e yurmi haa, mais hari en falno ka waɗde, ɓay ɗen anndi ko leyɗe sariya wonɗen, e haray bureau maɓɓe kamɓe jonnaali accord on. Donc, wano oya vidéo ko hiito bureau kañum jiyo koy nanɗen no woola, no explica histoire e gorko on, e paykoy koy, donc en humpondiri e famille o. Min tii famille makko buy noddiran tawata ɓe ko ɓe mi anndindiri ɲan e New York ɗo e nder Amérique ga, e ɓe weltike moƴƴa. Haray non, en holloya jama on next on fii, parce que famille on décidi yaagol yiida e kañum paykoy koy e bureau maɓɓe, ndaara ko honno ɓe waawata gerlude programme ji luttuɗi. En yewtidi ka men tokara jiwun kon, innete ɓen Hajja Binta. Donc, haray, franchement, welo welo on no tiiɗi. Ko anndingo juste jama on, on jaaraama on fow, wonaa o maa o. Kala partage ɗo on vidéo, kala ndaarɗo mo, kala yiiɗuɗo, haray, kala wonnooɗo e annde, parce que buy mon no noddude Hajja Mariama, ɓe suɗɗon men ka vidéo, hoore vidéo ɗo. Jooni haray ko anndingol on, hay tawi gooto nodduɓe hannde kadi, e feewon numéro ɗon, e tawde déjà, e ko ɗen ko ɗaɓɓutude, en humpitike. Paykoy koy humpondiri e famille mun on, inchallahu, rencontre waɗay. On kadi rencontre waɗoowo ɗon, si Allahu Lanɗo jaɓi, filmete, men holla on, anndina on ko honno ɓe yiidiri, ko honno piiji ɗin waawiri yaarde, parce que no yurmi haa, si goɗɗo iwi e leydi mun, hooti Guinée, waɗi duuɓi, duuɓi, ɓuri duuɓi 10 e ko fawi, tawi a alaa humpitaade ɓiɗɗo ma, yimɓe ma alaa humpitaade, aroyi haa ɓe ɓiɓɓe tigi janɗi inni ko maa men annda honto baaben amen woni. Ko anndingo jamaa on hannde ka réseaux sociaux fewndi ɗo, kala mo hollaali ɓiɗɗo mun jamaa on, wallay ɓiɓɓe ɓen no yiitira ɓiɓɓe, parce que ɓiɓɓe ɓen arana e hoore mun, lanɗo audience, et puis fii no waawire ɗaɓɓitireede. Donc, haray ko ɗum woni ton, Hajja Marama. Ko honno marɗon ko yewtonno ka sakkito ɗum, darnen vidéo on, ɗo en alaa juutinde. Ah, ko jarnugol fof neene makko, koto makko kam, ɓay ɓe anan ari mo ka golle, ɓe ni ɓe abbotaa o taka suudu, ɓay ɓe annoncanii mo, o noddi lan, "That's crazy, that's crazy, you find my dad, I'm so happy, I'm so happy, thank you, thank you, thank you." Min ni yo ar ko neene maɓɓe kadi noddi lan, addani lan message remerciegol. Min kadi remercie tout le monde, tout le monde, surtout celui qui a appelé le premier, ko wonɗo France. Mi jiti innde makko non, wo ko, no ko kamɓe njan ɗiɗi, Bambeto, Télérén Conakry ton on. Donc, je remercie à tout le monde, tout le monde, merci beaucoup, c'est trop gentil d'avoir appelé, mo kala no maapi, woɓɓe noddayno miɗo anndi annduɗo mo, woɓɓe noyno miɗo anndi mo, woɓɓe, on jaaraama, on jaaraama albarka boy. Vraiment, on jaaraama. Haray kala ɗo noddude numéro on, fii Alla so yi'o vidéo ɗo, so noddaali hannde kadi ɓayru, e kamɓe kadi ɓe sonjike, mi yeeti non non, so waɗi numéro yimɓe ɓen sonjay on de, parce que ko kañum non. Mais alhamdulillahi rabbil alamina, kon ɗen kon ɗaɓɓutude, en humpitike. Haray vraiment Hajja Marama albarka mon buy, e famille kadi Port Dakar on, mi yewtidi e woɓɓe maɓɓe, inchallah, e organisete façon ngo no ɓe yiidira ɓayru, hay pati paykun kun biro ben makko tigi tigi, hiɓe Amérique ɗo ni ni. Donc, en alaa naatde détail ji fii programme famille on, parce que ɓe organisaade. Non, no ɓe organisiri o kadi men aray, men fensita ɗo, ɓe aray kamɓe ɓe weltano on, parce que ko ɗin wonaa ɗo ɗaɓɓiteede ɓuri duuɓi 10. So tawi en lansi ɗum, à moins 24 heures en waawi humpitaade, haray vraiment ko moƴƴere janere non. Haray Hajja on jaaraama nani? On jaaraama buy albarka, merci. On jaaraama. Merci beaucoup. Ok.